এমনি এখান থেকে দিক সরি সাইডে আছে যত পরে 어떤 사실 여러 라이면 또 মালা সাইটিং খাইলে লাগে তাহলে রাস্তা ডিস্টেন্সটা থাকবে যদি মাটি ছিড়া করন লাগে তাহলে তখনই যাবো বুঝলে না হাব্বাই তিনি মিডিয়া দাসু সামনে তাই যত নাই কথা সুস্থ করো তিনি Mandai Pulin Purmo ni constituency area ono Donchak Matu Hodrai Parao kaisa onek bisiromui borok ni kaisa dabi tongmani je o je kamini lama prai 1.36 kilometer hebo oboni lane kabo obo borok onek din romui borok sai phemeni kai election ni sikang borok ano saka election ni pore borok ano koyekbar saman pore tini joraka hammanka chini Tiliamora executive PWD executive engineer SDU plainly singo jaga join bigi thaike tai sing o jaga ni tam problem to bis kainai jete bor nangmani ekor jan nangmani aborok jotono je parani borok jotono agree mani pore na tini se o jaga join ni thaike tini o kainai jago kono sang asa tamo je mo koyek dini bisingo ba koyek masi bisingo mo khaire jane apatot clear ok jaknai truk mo haikeno sini kobang ma kami ni lamarok kobang chayarok tongo hoita again bindogo nangi tongmani jagolo phano nangmani jaro ba nangmani borom thario sajak epor ni tongmano jai hok tini abono ang buskani salago taibo mo haite bo lamarok no chang cherine leine je mansak lukroni bagai mo jaga thangai mo jaga ni chang tuliman kagai sini lamarok kami ni lamarok onto pokhe maya hanpano chang lamarok tiro current rok phano chang baige lukurong thanibo chang nangmani joroti chang rimia phano je chuksak chang khlainani bagai makan chesta khai tongo ba chaitobi tongo te basung salabo chaitobi tongnai hambai